До інших тем. Серйозне ДТЗ відбулося у минулі вихідні на Петриківщині. Автомобіль «Фольксваген» урезався у дерево і загорився. Водитель і пасажир загинули. Трагедія здарилася у день 2 мая каля вёскі Лучыцы. Відавочці виклікали врятувальників, але ще до їх приїзду узгарання автомобіля ліквідували супрацовники Лясгаса. Особи загинувших і обставини здарення висвітляють слідчі. Нагадаємо, аналогічна аварія здарилася некілька тижнів тому у Веткомському районі. Водитель не справився з керуванням. После чего Volkswagen Passat урезался у дерева и загорелся. Автомобилисты и его пассажир не выжили, их особы установлены. Следователями Управления Следственного комитета Республики Беларусь по Гомельской области в ходе проведения ряда следственных действий установлены личности граждан, погибших в результате дорожно-транспортного происшествия, произошедшего на территории Ветковского района. Водителем сгоревшего автомобиля является собственник транспортного средства 61-го года рождения и его пассажиром 44-летний мужчина. Оба жители города Ветка. В настоящее время расследование уголовного дела продолжается. Следователями устанавливаются причины и возможные условия рассматриваемого ДТП.